Aku pulang. Eh, basalam tu lah dulu ndak? Eh, mabok salam. Dalam kau pelukan, tetap jaga hubungan. Lagi pulang, Bu. Walau jarak. Kebab ma ko yang ko? Ah, iko nyo yang kebab Turki Zahara tu yang ko. Kecek abang kebabnyo. Jadi kebab ko lah terkenal yang ko. Bana-bana terkenal. Lah banyak cabangnyo di Padang.